réflexion de la consigne, attention aux ceintures. Pendant le vol, nous vous conseillons de garder votre ceinture attachée visible afin de faciliter la vérification en cas de turbulence. Soyez attentifs à la chute d'objets lors de l'ouverture de coffre à bagages. Si vous dans les toilettes, vous portez attention au fonctionnement des détecteurs de fumée et passible de poursuite. Gestion de la cigarette électronique et la charge de sa batterie ne sont pas autorisées. Merci. All ladies and gentlemen, your seatbelt will sit fastened for the additional. During the flight, we want to